Oh, dali. Tawag mo yung bird. Asa bird? Ay, dalawa na yung bird, oh. Hindi mo kita eh. Dalawa na bird. Asa na bird? Pwedeng lumapit. Asa na bird? Tawanan mo yung bird. Tawanan mo yung bird. Ano? Madilim nga eh. Yeah, parang lumapit. Tawanan mo. Ayan yung bird, oh. Tawanan mo, dali. Huwag na nga, madilim eh. Pinyeta. Oh, ayun na yung bird, oh. Tawanan mo. Tawanan mo yung bird. Ay, wala. Ay! Inipat. Oh, ayan yung bird, dali. Tawanan mo yung bird. Ano ingay? Bird. Oh, tawanan mo yung bird. Iyak daw yung bird. Paano iyak, bird? Wag yan. Tawanan mo yung bird. Oh, ayun pa yung bird. Tawanan mo yung bird. Asa yung bird? Wawa naman yung bird. Tawanan mo yung bird. Ay, wala na. Oh, magbababay na yung bird. Oh. Dali, tingnan mo yung bird. Oh, bababay na yung bird. Oh. Saan na yung bird? Tawanan mo yung bird. Tawanan mo yung bird. Say bye-bye. Bye, bird. Pakit daw sa bird. Dito. Ito yung bird, oh. Ito yung bird, oh. Pikit-pikit daw, sabi ng bird. Pikit-pikit. Pikit-pikit. Ay, yung bird. Ay, yung bird. Pikit-pikit daw, sabi ng bird. Pikit-pikit daw. Ay, kinis ang bird. Pikit-pikit daw, sabi ng bird. Kiss mo na. Ay, pikit-pikit daw, sabi ng bird. Ito yung bird, oh. Baby, ito, oh. Pikit-pikit daw. Ay, ayoko na nga. Pikit-pikit. Ay, yung bird. Tawanan mo yung bird. Pakit. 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 Bakit? Usap daw kayo, usap. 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 Ayoko na nga. Usap. Ayoko na nga. Usap. Alis na nga ako. Alis na ako. Usap tayo, usap. Okay na ba? Say mo, love you. Ayoko na nga, alis na nga kami. Love you. Alis na kami, alis na. Sabi mo, love you. Yung bird, oh, yung bird. Tawa mo na sa bird. Tawa mo si bird. Dance yung bird, oh. Dance, dance. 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 Dance yung bird, oh. Dalawa na sila ng bird, oh. Dalawa na, oh. Dance ka na, dali. Dance yung bird. Ganon, love. Ganon. Ay, bird, oh. Ganon ka, ganon. Oo, bird. Ganon ka, ganon. Tawanan mo, ha, ha,